I'm able to Go ahead. No, perfect. I'm able to share my screen here, so this is great. Good evening, everybody. I know it's a little bit later in the evening for you, so thank you for making the time to get together this evening. My name is Rob Tour, and I am one of the student recruiters here at Lambton College in Sarnia, Ontario, Canada. So it's a real pleasure to be able to get together with you today and talk to you about Lambton College. Here it is 8:30 in the morning and the sun is shining and it's a beautiful day, and I'm hoping that one day you're able to come and join us here at this beautiful campus. I'm just going to share my screen here and do a presentation. I got about 30 slides. I'm going to talk about Lambton, our 3 different campuses, some of our programs, etc. And then, at the end, I'll certainly be open for any questions that there may be. So let me just start by sharing my screen here. Hopefully everybody can see that. Yes. Okay, perfect. Just gonna put this into presentation mode. Okay, great. Now, the way I like to structure these sessions is I try to put myself in your shoes as a student. I have tremendous respect for the work that you're trying to do here and looking at different colleges across the world and gathering all this information, because this really is a big life decision for you. So I'm going to do my best today to tackle some of the questions that you may have, so that maybe you can go back to your friends and family and discuss what the best option is for you. Okay, why should I study in Canada is maybe one of the first questions that you may have here. Now, at the very start of the process, I'm sure it could be Australia, it could be United States of America, but why Canada? Why is Canada the best choice for international students? To start, we have an amazing public education system here in Canada. Public colleges and universities, of which Lambton College is among. And really the bottom line is Canada needs international students. Very recently, there was a study just looking at the service industry in Canada, which found that the service industry alone has over 800,000 job vacancies. So Canada needs international students, and international students want to come to Canada. So it really is a perfect match. And of course, Canada is well known for its study work opportunity. So students can work part-time during their studies, full-time during their academic break. And as a public institution, our programs are eligible for the postgraduate work permit. So it's an amazing opportunity for students right now. Okay, let me translate that before you move on. Sure. Could you go back to? Yeah, absolutely. Okay ค่ะก็คำถามแรกนะคะที่ทุกคนอาจจะมีก็คือทำไมถึงต้องไปเรียนที่แคนาดาเนาะก็หลายๆคนอาจจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วแต่ว่าหนึ่งในเหตุผลที่เราบอกก็คือเพราะว่าแคนาดามีการศึกษาที่ดีนะคะการศึกษาที่ดีระดับโลกเลยแล้วก็นอกจากนั้นประเทศแคนาดาก็เป็นประเทศที่เปิดรับนักเรียนต่างชาติมากๆคือแคนาดาต้องการนักเรียนต่างชาติค่ะเพราะว่าเหมือนในปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะตัวอย่างเช่นในปีที่แล้วนะคะก็มีงานว่างถึง 800,000 งานเลยทีเดียวที่ว่าไม่มีคนเขาต้องการคนเข้าไปทำงานนะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือแคนาดามีชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานแล้วก็การเรียนและทำงานไปในพร้อมกันนะคะคือการไปเรียนที่แคนาดาคุณจะมีสิทธิ์ที่จะทำงานพาร์ทไทม์ได้ระหว่างเรียนมากสุดถึง20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ในช่วงที่ปิดเทอมเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็หลังจากเรียนจบถ้าเรียนโปรแกรม2 ปีก็จะมีโอกาสขอ PGWP หรือใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบมากสูงสุดถึง3 ปีค่ะ Alright. Okay, excellent.
Now, once we've chosen Canada, the next question really is, why should I choose Lambton College? Out of all the colleges in Canada, why should I choose Lambton College? As I mentioned earlier, we are a public institution. We are the second oldest public college here in the province of Ontario, and our programs are eligible for a postgraduate work permit program. We have 3 study locations. So I'm from the Sarnia campus, our main campus, but we do have international students studying in Mississauga and Toronto. We are the #1 research college in the province of Ontario and #2 research college across all institutions throughout Canada. We're also the #1 ranked college for employer satisfaction. Internationally, we are probably most famous for our 2-year programs, which include co-op experience, and most famous for our affordability, which we'll discuss in a few minutes. But it's not uncommon for an international student here at Lambton College to save over 10,000 Canadian dollars compared to other public colleges here in Ontario. ก็ทำไมถึงต้องเลือกเรียนที่ Lambton College ใช่ไหมคะก็อย่างแรกเลย Lambton College เป็นวิทยาลัยรัฐนะคะที่นักเรียนที่เรียนที่ Lambton มีโอกาสจะขอ PGWP ได้หลังเรียนจบค่ะแล้วก็Lambton College เป็นวิทยาลัยใน Ontario ที่มีความเก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับ2ในรัฐนะคะแล้วก็ที่ Lambton College จะมีทั้งหมด3แคมปัสคือมีที่ Sarnia Mississauga แล้วก็ Toronto ค่ะโดยแคมปัสหลักก็คืออยู่ที่ Sarnia นะคะเป็นแคมปัสที่รอบมาจากค่ะแล้วLambton College ก็ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ1ในResearch College ในแคนาดาในใน Ontario นะคะแล้วก็อันดับ2 Research College ในแคนาดาค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังเป็นอันดับ1ในเรื่องของ Employer Satisfaction ด้วยหรือความพึงพอใจของผู้ว่าจ้างงานค่ะโปรแกรมที่จะค่อนข้าง popular ที่ Lambton College นะคะก็คือจะเป็นโปรแกรม2 ปีที่มีเทอมโคออปด้วยค่ะไว้ที่สามารถทำงานฝึกงานได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ Lambton College ก็จะมีค่าเทอมที่ค่อนข้างเข้าถึงได้อาจจะต่ำกว่า college อื่นๆที่ใกล้เคียงกันค่ะ So here is a picture of Canada, and you will see where our 3 campuses are located. We have our Sarnia campus, Toronto, and Mississauga campus, all located in the province of Ontario. It's near the bottom of Ontario, which we call Southwestern Ontario, all very close to one another. So I'm going to take a couple of minutes to talk to you about the 3 campuses. Okay. ก็อันนี้เป็นแผนที่ของประเทศแคนาดานะคะอย่างที่เห็นเลยด้านล่างอะค่ะจะเป็นแคมปัสของ Lambton College ซึ่งมีอยู่3แคมปัสทั้ง3แคมปัสอยู่ใน Ontario นะคะ Right. So why choose Sarnia? So 2 of our study locations are in more famous cities. As I mentioned, we have studies in Toronto, which is Canada's largest city, and Mississauga, which is right next door to Toronto. But I imagine students like yourself will ask specifically about Sarnia, which is our main campus. It is a smaller city, but an amazing place for students to study. Sarnia is our largest campus, as I mentioned. We have over 2,000 international students studying here in Sarnia. We have, I believe, the most beautiful campus, the most beautiful facilities of any public college here in Ontario. In terms of our local community, Sarnia is home of Ontario's largest petrochemical complex. So companies like Shell, British Petroleum, ExxonMobil, all have large-scale operations here in the area. I know one question that students ask when considering studying in a small city is about part-time job availability. Now, I can't speak for other cities, but living here in Sarnia myself, everywhere I go, I see now hiring signs, help wanted signs on pretty much every business I visit. There's a tremendous amount of opportunities for international students to work part-time, as well as eventually for their co-op placement or their postgraduate employment search. One of the great advantages of studying in Sarnia is affordability and the cost of living.
Sarnia is currently ranked one of the top 5 most affordable cities to live here in the province of Ontario. And the city is surrounded by beaches. You will see in the picture in front of you the St. Clair River, which extends into Lake Huron. Beautiful freshwater beaches during the summer. Right across the river, you'll see the United States. The bridge that you're actually looking at is the second largest crossing between Canada and the United States. ค่ะก็ทำไมถึงต้องเลือก Sarnia Campus ใช่ไหมคะหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเมืองนี้เนาะแต่ว่าอาจจะเคยได้ยินโตรอนโตหรือมิสซิสซาก้าที่อยู่ติดกับโตรอนโตนะคะส่วน Sarnia เนี่ยค่ะเป็นแคมปัสหลักของ Lambton อย่างที่ได้พูดไปแล้วก็เป็นแคมปัสที่ใหญ่ที่สุดของ Lambton นะคะแต่ว่าตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆค่ะแล้วก็มีนักเรียนต่างชาติอยู่ทั้งหมดประมาณ 2,000 คนนะคะแล้วก็เป็นที่ที่มีโรงงานปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดของออนแทรีโออยู่ค่ะแล้วนอกจากนั้นคือยังมีงานพาร์ทไทม์ต่างๆที่ว่านักเรียนสามารถทำได้นะคะบางคนอาจจะกังวลว่าเป็นเมืองเล็กแล้วจะมีงานทำไหมแต่ว่าเมื่อกี้เราพูดเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนเขาก็เห็นป้ายหางานตลอดเลยค่ะหมายถึงว่าป้ายประกาศหาคนงานตลอดเลยค่ะแล้วนอกจากนั้นซาเนียก็เป็น1 ใน 5เมืองที่ถูกหรือว่าเข้าถึงได้ที่สุดในออนแทรีโอนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับทะเลมากๆคือประมาณ10 นาทีก็ถึงค่ะเหมือนอย่างในรูปที่เห็นนะคะถ้าข้ามแม่น้ำหรือทะเลตรงนี้ไปก็คือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเมกานะคะโดยสะพานนี้เป็นสะพานที่ติดอันดับเหมือน1 ใน 2หรือว่าใหญ่ที่สุดสะพานที่ว่าเชื่อมต่อแคนาดากับอเมริกานะคะแล้วก็นอกจากนั้นซาเนียก็ยังเป็นแคมปัสที่มีfacility ต่างๆที่สวยงามมากค่ะเป็นแคมปัสที่สวยค่ะ Now, the other 2 campuses are what we call in the Greater Toronto area. Now, you'll see the little airplane there called Pearson International Airport. That is where all international students would fly into. And our Mississauga campus is about 10 minutes away from the airport. And our Toronto campus is about 30 minutes away from the airport. Now, this whole area, as I mentioned before, is called the Greater Toronto Area, the GTA, and it encompasses about a dozen cities. So roughly about 8 million people live in what we call the Greater Toronto Area. ค่ะก็แผนที่นี้เป็นแผนที่ของGreater Toronto Area ก็คือเมืองในแถบโตรอนโตนะคะที่เห็นเป็นรูปเครื่องบินเล็กๆค่ะคือจะเป็นที่ตั้งของสนามบินนะคะโดยแคมปัสมิสซิสซาก้าของLambton ก็อยู่ใกล้สนามบินมากๆนะคะประมาณ 10-15 นาทีก็ถึงค่ะส่วนโตรอนโตก็ประมาณ30 นาทีถึงนะคะแล้วก็ในแถบเมืองโตรอนโตนะคะมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ8 ล้านคนค่ะSo now let's talk about why we would choose Toronto. So why study at Lambton in Toronto? So as I mentioned earlier, Toronto is Canada's largest city, which you will see here in the picture, the beautiful skyline of the beautiful CN Tower and the Sky Dome, which our Toronto Blue Jays play in. It is the top 10 most livable cities in the world for safety and security. One of the most diverse cities in the world. And it has pretty much everything you need when it comes to commercial, industrial, and financial center of Canada is all located in Toronto. Great opportunity for those who want to do their co-op in a larger city and enjoy the hustle and bustle of a large city. ก็ทำไมถึงควรจะเรียนที่Lambtonในโตรอนโตใช่ไหมคะแคมปัสโตรอนโตก็คือโตรอนโตเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาค่ะแล้วก็ติดอันดับ1 ใน 10 เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็น1 ในเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดในโลกด้วยค่ะแล้วโตรอนโตก็จะเป็นเหมือนเป็นทั้ง commercial industrial และ financial center ของแคนาดานะคะคือไม่ว่าจะเป็นเหมือนเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรมหรือการเงินต่างๆเนี่ยค่ะคือทุกอย่างเหมือนอยู่ใน
โตรอนโตหมดเลยค่ะคือมีงานให้ทำเยอะมากๆค่ะ And then finally, we're going to talk about our third campus, which is what we call Mississauga. Now, Mississauga is, as I mentioned, right next to the Toronto Pearson Airport. So once you arrive into Canada, it's literally a 10-minute drive to the Mississauga campus. I had an opportunity last week actually to go and visit the Mississauga campus because they have done a lot of renovations, and it is such a beautiful campus. Everything inside is practically brand new, and it is an excellent place for you to study with your fellow students. It is Canada's sixth largest city. It is about a 30-minute transit ride or drive to downtown Toronto. So if you're studying in Mississauga, for a lot of people, you wouldn't even know if you're in Toronto or Mississauga because of the whole greater Toronto area. It has over 1,400 multi-international corporations. So once again, a lot of opportunity for you to get part-time jobs, for your postgraduate work permit, and your co-op. So excellent facility and campus for you to study at. ค่ะก็ทำไมถึงควรจะเรียนที่แคมปัสมิสซิสซาก้าใช่ไหมคะก็มิสซิสซาก้าอย่างที่พูดไปในสไลด์ที่แล้วน้องว่าเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับสนามบินโตรอนโตมากๆคืออยู่ขับรถประมาณ10 นาทีก็ถึงค่ะแล้วก็นอกจากนี้มิสซิสซาก้าก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ6ของแคนาดานะคะเหมือนเราก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมแคมปัสนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแล้วก็เขาบอกว่าแคมปัสสวยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งรีโนเวทใหม่ก็คือทุกอย่างดูใหม่หมดเลยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเมืองมิสซิสซาก้าก็อยู่ห่างจากดาวน์ทาวน์โตรอนโตแค่ประมาณ30 นาทีในการนั่งรถสาธารณะเองค่ะแล้วก็มีบริษัทใหญ่ๆต่างๆมากมายมากกว่า 1,400 บริษัทที่ตั้งอยู่ในเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากค่ะ Now, which program should I choose? Now, the next question after choosing Lambton College is what program should I choose? Now, I'd be here far too long today if I were to went over all of our programs. We have over 100 different programs. But I want to mention, as I mentioned earlier, that we are most famous for our 2-year postgraduate programs. And that includes co-op placement. We currently have 38 postgraduate programs that include co-op. And they are business, computer science, engineering, and health science. I will though highlight that we work very closely with industry. So we're constantly reviewing the trends in the employment market, meeting our industrial partners, and determining which skills Canada employers are looking for. Then each year we develop new programs. We add new programs that are aligned with those areas of employment. ก็บางคนก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะว่าโอเคอยากเรียนที่นี่แต่ว่าไม่รู้จะเลือกโปรแกรมไหนดีก็วันนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงทุกโปรแกรมที่มีที่ลำตันนะคะเพราะว่ามีโปรแกรมเยอะมากๆมากกว่า100 กว่าโปรแกรมเลยทีเดียวคือพูดไปก็อาจจะใช้เวลานานมากพูดไม่หมดนะคะก็จะพูดถึงแค่โปรแกรม2 ปีที่มีโคออปค่ะโดยจะมีทั้งหมด38 โปรแกรมจะมีทั้งโปรแกรมในด้าน Business Computer Science Engineering และ Health Science เลยค่ะโดยLambton College นะคะทำงานโดยตรงกับบริษัทต่างๆเลยค่ะเพื่อที่จะคิดค้นหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ของความต้องการงานนะคะ So this year we have some new programs, as you can see here, 7 new programs that we've added this year to the list. All of these programs, again, are 2-year postgraduate programs. We always focus on our 2-year postgraduate programs because we want our students to qualify for the maximum 3-year postgraduate work program, permit eligibility, which is very, very important. ก็ในสไลด์นะคะเป็นตัวอย่างของโปรแกรมใหม่สำหรับปีนี้ค่ะที่เป็นโปรแกรม2 ปีที่มีโคออปเหมือนกันค่ะ
So does Lambton College offer entrance scholarships? We get this question a lot. And the answer is yes, we do. Now, Lambton College offers entrance scholarships for our next intake here, which is May 2023. We invest in our international students as much as possible. All of our programs in Toronto and Mississauga who have an IELTS score of 6.5 or higher will qualify for the scholarship. We have made this extremely simple for you as a student to apply and the agency like KPG. It is what we call an entrance scholarship, so you don't have to worry about any paperwork. There's no application forms. If you're automatically accepted into one of those programs in Mississauga or Toronto, you automatically will get the scholarship from your first year deducted from your fees. Just to clarify, this doesn't apply to Sarnia students, right? That's right. It's just for Mississauga and Toronto for this spring. That's right. And how much is the scholarship? $1,000. Oh, okay, cool. Per semester or for an entire year? For each student, just a one-time $1,000. Okay, got it. ก็ที่ Lambton College ก็มีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนเริ่มเรียนเทอม Spring 2023 หรือเป็นเดือนพฤษภาปีหน้านะคะแล้วก็ใน Toronto หรือ Mississauga Campus แล้วก็นักเรียนต้องมี IELTS 6.5 ขึ้นไปนะคะ overall แล้วเป็นทุนอัตโนมัติที่ว่าถ้าใครสมัครเรียนที่Campus Toronto หรือ Mississauga เนี่ยค่ะที่ Lambton ใช่ไหมคะสำหรับเทอมนี้ก็คือจะได้ทุนนี้อัตโนมัติเลยถ้าได้รับการตอบรับเข้าโปรแกรมนะคะเป็นทุนทั้งหมด 1,000 Canadian dollar ค่ะ 1,000 เหรียญก็คือไม่ต้องสมัครหรือกรอกอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะได้ทุนอัตโนมัติเลย Now, another question I know we receive is that from students is recognizing that Lambton College tuition is less expensive than other public colleges. And they wonder why. And it's certainly not for a lack of quality, because I've discussed already, we are the #1 college for research, the #1 college for employer satisfaction. And we have these amazing programs, amazing facilities, and amazing faculty. But we need to make a very serious investment in our international students. ค่ะบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าLambton College ที่บอกว่าถูกกว่าทำไมถึงมีค่าเทอมที่ถูกกว่าวิทยาลัยอื่นๆนะคะคือเราบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าคุณภาพไม่ดีนะคะคือ Lambton College ก็มีอาจารย์ที่คุณภาพดีมีหลักสูตรอะไรต่างๆที่คุณภาพดีแต่ว่ามันเป็นเพราะว่า Lambton ต้องการให้โอกาสกับนักเรียนต่างชาติค่ะ So the ways students often experience cost savings, #1 is they choose a program with a co-op placement. So here at Lambton College, we do not charge any tuition fees during co-op semester. At the top of your screen here, you'll see a screenshot from our website. Every single program on our website, we show students the full tuition costs of their program. For instance, term 4 is a co-op placement, so you'll see $0. There alone, a student will save an average of 7,000 Canadian dollars. In addition to the savings, as I mentioned earlier, students that receive a scholarship will have those fees deducted from their letter of acceptance at the bottom of their screen as well. So here is a direct screenshot from our acceptance letters with a $3,000 scholarship. Now, this is for our Sarnia campus, and we only give away $3,000 scholarship for our September intake. But if you're looking at, the following May, it would be $1,000. If you waited till the following September and you came to Sarnia, you would see the $3,000 scholarship directed from the applicant.
just to confirm the screenshot shows the tuition fees for 2 years right Yes, it does. Yes. okay got it ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างค่าใช้จ่ายนะคะที่ว่าค่าเทอมของ Lambton College ค่ะก็คือที่เห็นเป็นท่อนบนก็จะเป็นค่าเทอมเขาจะแบ่งเป็นเทอม1เทอม2เทอม3เทอม4เลยแล้วก็ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าเทอม4จะเป็น0เหตุผลที่เทอม4เป็น0เพราะว่าเทอมที่โคออปอะค่ะจะไม่มีค่าเทอมค่ะแล้วก็ข้างล่างนะคะที่ใต้คำว่า scholarship อะค่ะจะเป็นตัวอย่างค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันโดยจะเห็นว่าในนี้จะหักentrance scholarship ไปให้ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นอยู่ใน LOA ที่ได้นะคะในเมื่อได้รับการตอบรับค่ะคือ entrance scholarship อันนี้ค่ะ 3,000 เหรียญเป็นของนักเรียนที่ต้องการไปเรียนในแคมปัสซาเนียค่ะโดยจะต้องสมัครเป็นเทอมกันยาปีหน้านะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าต้องการเรียนเทอมพฤษภาปีหน้าเนี่ยค่ะจะมี scholarship ให้แต่ของมิสซิสซาก้ากับโตรอนโตค่ะ Now, I always like to take a look at other public colleges, as well as to see what programs they're offering and the price of those programs. Now, the purpose of the slide is not to criticize any other institution. As I mentioned earlier before, Canada has an amazing public education system, and students that study here at any public college in Ontario truly receive a world-class education. But at the same time, the cost of the education can be very different depending on the public institution you attend. So in this case, we're looking at a business management program in Toronto that we offer. We compared that with another business management program at a public Toronto college. Both programs are 2 years in length. Both programs offered in Toronto. Both programs give students the exact same credential. But the Lambton College program offered a co-op, and the other public college did not include a co-op in their program. And the total tuition cost for the 2 years of studying at Lambton College was almost 15,000 Canadian dollars less expensive. Now, this is a big time saving to study the same length in the same city and receive the exact same credential. So I think when you as a student are looking at the cost and looking at your education as an investment in yourself, it becomes a much easier decision to choose Lambton College. อันนี้เป็นตารางที่ว่าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายนะคะระหว่างLambton College กับอาจจะเป็นวิทยาลัยอื่นๆในโตรอนโตเช่นเดียวกันก็อย่างที่เห็นเลยนะคะอันนี้โปรแกรมที่เขายกมาเป็นตัวอย่างจะเป็นโปรแกรม Business Management นะคะเป็นโปรแกรม Graduate Certificate 2 ปีเหมือนกันแล้วก็เรียนใน College ในโตรอนโตเหมือนกันแต่ว่าของ Lambton จะมีเทอม Co-op ส่วนที่วิทยาลัยอื่นจะไม่มี Co-op นะคะโดยค่าเทอมเนี่ยค่ะของ Lambton จะถูกกว่าอยู่ประมาณ 15,000 เหรียญแคนาดาเลยทีเดียวค่ะซึ่งถูกกว่ามากๆเลยนะคะ Now, does Lambton College charge an application fee? Yes and no. So if you were to apply directly on your own to Lambton College, we charge a fee of $150. Now, if you were to apply through a great agency like KPG here, you will not be charged an application fee. We waive that fee. We work with great agents like who you're with today so that we make sure that everything gets streamlined very easy for you. And as you can see here, there is a lot of competitive advantages of doing that. Simplifying your application process and maintaining a high conversion rates. Your agency here knows what we're looking for as a school for a student to come to Lambton College. So please make sure that you deal with KPG and making sure that you apply through them. Not only will it save you $150, but it will also help streamline your application. ก็ที่ Lambton College มีค่าสมัครไหมใช่ไหมคะก็คือคำตอบคือ
มีนะคะถ้าสมัครเองคือจะมีค่าสมัครอยู่ที่150 เหรียญค่ะแต่ว่าถ้าสมัครกับเอเจนต์อย่างเช่นก็เป็นการนะคะขออนุญาตขายของนิดนึงก็จะไม่มีค่าสมัครนะคะแต่ก็ทางเราจะช่วยดำเนินการให้ค่ะก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ Line แอดก็เป็นการค่ะ Now, these are some of the documents that they will be asking you for. These are some of the documents that obviously we look at when making a decision if we're going to accept you into Lambton College. Number one is your passport. Obviously, you need to make sure that you have a valid passport to come to Canada. We look at your mark sheets for your semester mark sheets when if you've taken university or college diploma. We look at how many what we call backlogs, which would be failed courses, how many failed courses that you have in your schooling. We look at your IELTS score to make sure that your IELTS score meets our minimum requirements. And we look at your work experience. So if you have been out of school for a number of years, we look at to see what your work experience you have been doing, if it is applicable. If you're just coming from school, then your work experience is not applicable. Just to confirm, mark sheets are like transcripts, right? Yes, that's right. Yes, sorry, yeah. Okay, got it. ก็นี่เป็นเอกสารที่ต้องใช้สำหรับการสมัครนะคะก็จะมีพาสปอร์ตที่ต้องใช้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็จะเป็น transcript ค่ะของระดับป.ตรีในกรณีที่จบป.ตรีแล้วนะคะแล้วก็ใบจบป.ตรีด้วยค่ะในกรณีที่จบป.ตรีแล้วแล้วก็จะเป็นใบคะแนนผลสอบ IELTS นะคะหรือผลสอบภาษาอื่นๆDo you accept Duolingo or TOEFL or other English Yes, we do. We do accept TOEFL. Yes, we do. And Not Duolingo? No. Okay. ค่ะก็คือผลสอบภาษานะคะไม่ว่าจะเป็น IELTS Duolingo TOEFL หรือว่าอื่นๆนะคะถ้ามีใครมีผลภาษาอื่นๆอะไรก็แจ้งมาได้ค่ะถ้าต้องการถามเพิ่มเติมแล้วก็อีกอย่างที่เขาดูก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะคะในกรณีที่เรียนจบมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือมีเหมือนช่องว่างระหว่างการเรียนนะคะคือเรียนจบแล้วก็ไปทำงานก่อนที่จะตัดสินใจมาเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาก็จะดูประสบการณ์การทำงานด้วยค่ะ So another question we get from a lot of students is, does Lambton College accept a deferral request? The answer, unfortunately, is no. And the reason why, and I just wanted to bring this up ahead of time, is that we receive over 50,000 international applications each year, and all of our programs are oversubscribed and full. So if an applicant does not proceed with their admissions, we have no obligation to move you to the next qualified applicant, and we have an obligation, pardon me, to move to the next qualified applicant in the queue. So just wanted to make sure that you were aware of that. ค่ะก็อีกคำถามหนึ่งที่บางคนอาจจะมีคือ Lambton College รับ deferral ไหมนะคะก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าสมัครไปเทอมพฤษภาแต่ว่าอยากเลื่อนไปเรียนเทอมกันยาแทนอย่างนี้ได้ไหมนะคะคำตอบคือไม่ได้นะคะเพราะว่า Lambton College เขารับนักเรียนเยอะมากๆประมาณ 50,000 มากกว่า 50,000 คนเลยนะคะต่อปีแล้วก็โปรแกรมก็เต็มค่ะก็คือเขาถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องการเลื่อนเทอมคือไม่สามารถทำได้นะคะ There's a question. I know there's a Q&A afterward, but I think this question is relevant to what we were saying earlier. Sure. So they are wondering if PTE is accepted for English teachers. Yes, it is. Okay, great. Yeah. ค่ะก็ PTE เขารับ PTE ด้วยนะคะ All right, we can move on. Great. All right. Now, the next few slides I want to talk to you about is our main campus, our Sarnia campus. Just before the pandemic, like literally weeks before the pandemic, we opened 3 brand new buildings here in our Sarnia campus that I want to highlight today that I think is worth highlighting. And the first one is our athletic and fitness complex. This is a beautiful facility that was just built that, as you will see here in the photos,
housed our first basketball tournament right before the pandemic. Beautiful gymnasium. We have a beautiful workout facility here as well, as you can see in the bottom corner for students who want to get into some bodybuilding, lifting. We have a beautiful spin class, aerobics facility as well for our students to take part in. Students can use this for Yes. free, Yeah. right? That's Okay. right. Yes. ค่ะก็รอบอยากพูดถึงตึกใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานก่อนที่จะมีโควิดนี่แหละค่ะก็คือช่วงโควิดก็น่าจะไม่มีคนใช้ตอนนี้ก็จะยังใหม่อยู่นะคะก็คือเป็นตึก Athletics and Fitness Complex นะคะก็คือเป็นที่ที่เหมือนเขาสามารถเข้าฟิตเนสได้ไปออกกำลังกายได้มีเป็นบาสเกตบอลคอร์ตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งนักเรียนที่เรียนที่Lambtonสามารถใช้ได้ฟรีค่ะ Now our next building is our Nova Chemical Health and Research Center. And as I like to explain to everybody, this is like having a hospital inside of our school. And what they have done here is for our health and science programs, as they have built a beautiful, pretty much like I said, a hospital for our nursing programs, our paramedic program. As you can see there, we have right inside our own school, we have ambulances. We have our massage therapy program, and we have our pharmacy technician program, which is very popular with our international students. อีกตึกหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคะที่เปิดใหม่ก่อนโควิดเหมือนกันก็คือตึกที่ชื่อว่า Nova Chemical Health and Research Center นะคะอันนี้จะเป็นตึกที่โปรแกรมHealth Science ต่างๆเนี่ยค่ะสามารถใช้ได้ก็คือจะเป็นถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนเป็นโรงพยาบาลย่อมๆอยู่ในวิทยาลัยเลยค่ะก็คือโปรแกรม Health Science ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Nursing Pharmacy อะไรอย่างนี้สามารถเข้ามาใช้งานได้ค่ะ And our last new building is our Center of Excellence in Energy and Bioindustrial Technologies. And this really is the cornerstone of Lambton College. As I mentioned earlier, we're the second oldest college in Ontario, and we were built in the engineering and science programs, really. And right in our own backyard, as I mentioned, we have Canada's largest petrochemical complexes. And because of that, our school is so well known for our excellence in energy and bioindustrial technologies. And we have excellent labs here for students in all of our engineering and science programs for our students to be very successful in completing these programs and getting very well paid jobs once they have completed them. อีกตึกที่จะพูดถึงคือ Center of Excellence in Energy and Bioindustrial Technologies นะคะชื่อยาวอยู่เหมือนกันคือเป็นตึกที่สำคัญมากๆเลยสำหรับLambton College นะคะเพราะว่า Lambton College นี้คือถูกก่อตั้งมาโดยมีโปรแกรมเกี่ยวกับ Science แล้วก็ Engineering เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะโดยสำหรับนักเรียนก็จะสามารถเข้าไปใช้ห้อง lab พวกนี้ได้นะคะ Now, the question we get asked, obviously, is does Lambton College have a residence for students to live? And the answer is yes, we do. Our Sarnia campus, we have a beautiful residence, which is right on campus here. So literally it is a couple-minute walk to your classes, which is amazing. We currently have 280 students in our residence. We will be doubling that this fall. Because of the pandemic, we were only allowed to have one student per room, but now we can go back to having 2 students per room. So we're very excited about that. All of our programs here include a meal plan. So you do not have to worry about doing any of your cooking. Your meals are made 3 times a day at our main campus here, and a lot of variety of different meals that you have the ability to use. So this is only for our Sarnia campus. Our Mississauga and Toronto campus does not have a residence. It is just for Sarnia. So I just wanted to make sure that everybody was aware of that. ที่แคมปัสSarniaก็จะมีเป็นหอพักด้วยนะคะก็คือปัจจุบันจะมีนักเรียนอยู่ประมาณ280คนที่พักอยู่หอพักค่ะโดยเทอม
ถัดไปเทอม4ที่จะถึงนะคะก็จะมีนักเรียนไปพักที่หอพักเพิ่มขึ้นก็เหมือนเป็น2เท่านะคะเพราะว่าเหมือนช่วงโควิดเขาอนุญาตให้พักแค่1คนต่อ1ห้องแต่ว่าพอเหมือนหลังโควิดไปแล้วก็จะเป็น2คนต่อ1ห้องได้ค่ะก็คือข้อดีของการพักที่หอพักนะคะก็คือจะเป็นเพราะว่าหอพักก็จะอยู่ในแคมปัสเลยก็คือจะเดินทางไปแคมปัสใกล้มากๆคือเดินไม่กี่นาทีก็ถึงค่ะแล้วก็นอกจากนั้นคนที่พักอยู่หอพักก็จะมีเป็น meal plan ด้วยนะคะก็คือสามารถไปซื้ออาหารทานได้ที่โรงอาหารค่ะ Now, one of the things, of course, before I end this presentation that I have to talk about is our social media. This is a great opportunity for you to follow our social media and being able to see exactly what's going on with Lambton College. We have, of course, our YouTube channel, and of course, we have our Instagram. So please follow us on there for all up-to-date information about what's going on here at Lambton College. Lambton College ก็จะมีเป็นโซเชียลมีเดียแน่นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube IG ก็ไปติดตามกันได้ค่ะ So who should I contact if I have further questions? And who you should be contacting is this great agency that you have already joined here, KPG. They will be here to help you with all of your questions and help you with the application process so that it is streamed very successfully. They will notify us when they submit an application, and we will make sure that you have an answer one way or another within a week if you will be accepted to Lambton College. ก็ควรจะติดต่อใครนะคะก็คือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lambton ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะทางไลน์อย่างที่แจ้งไปเลยอันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบให้อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะถามเราให้ค่ะ And finally, if you need any more information that you want to go ahead and check out our website, I'm just going to actually change my screen here so that I can show you where you can find that information here. So just give me a second here now. ค่ะก็นอกจากนี้ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ Lambton College ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเขาจะโชว์เว็บให้ดูค่ะว่าเป็นยังไงในส่วนของคำถามเดี๋ยวตอบในช่วง Q&A นะคะ Perfect. So this is our Lambton College homepage. It's just as you'll see here, lambtoncollege.ca. If you go to future students, you go down here to international, which that includes you. You can go down here, you can see all 3 of our campuses that I talked about, Sarnia, Mississauga, and Toronto. And then of course, which probably the most popular page here will be programs. So when you click on the program page here, you will see here we have 113 programs that are eligible for our students. You will see here when are open. So we just opened actually this week. So you are all getting actually firsthand our spring 2023. We just opened those courses. It will tell you here your study location and that they are open. And then you could just, like you said here, click on, for an example here, our Advanced Healthcare Leadership Program. It will tell you all about the program here. There'll be a nice video. It'll tell you about the cost of the program, your course list, all the information for every program is located here. So it's a good opportunity for you to review this all here, then go speak to KPG, and they will be able to help you be successful with getting that going. So I hope that that there has given you some good information about Lambton College. And certainly if there's any questions that I have not already answered for you, I can certainly try and answer for them today. Okay, sounds good. Thank you, Rob. Is there anything you want to say before I end the recording? I just wanted to thank everybody for coming out this evening. I know it is late for you. I appreciate you taking the time.
This is a huge investment in yourself. And I think that you, by taking the first step, by coming here today and learning about college system in Canada and Ontario and about Lambton College is a very good first step that you have taken here. And like I said, working with KPMG is a very, I guess I could say, first or second step for you. And you will be very successful working with them. If you have any questions, please direct them to them. They'll be more than happy to answer them for you. And I hope one day that we get to see you here at Lambton College in Sarnia. If you see me in the hallways, please stop and say hello, and I'll buy you lunch. If you stop and see me here at the college and tell you, hey, listen, Rob, I saw you on one of our recruiting calls, and here I am now today studying at your location, and that would put a very big smile on my face. So thank you all once again for taking the time to come out today. Okay, awesome. I'll end the recording now and we can go to Q&A.